mikil vægt. Ég þarf að sýna ykkur svolítið. Strákar, byggjum orðan tjátt. Það er hvað mikilvægt, komið. Ég er kannski að hugsa af hverju ég kalla á okkur hingað. Ok, ég er með svolítið. Þetta er samt bannað. Þátturinn kemur út á morgun. En ég er með svima þátt eitt. Oh my god. Hann kemur út á morgun, ok, það er ekki að segja. Birgir, máttu sína, máttu eitthvað vera að sína okkur þetta? Auðvitað! Ég formaði hrýinn og horfði bara. Jó, þú klostið. Shit! Vesla. Lói, þú mér ákveða föta? Já. Við erum núna í djúlegerfi. Það er það reyna að koma sinni á Götubæn. Blessaðu maður. Þannig að, ertu nokkuð með í vörina? Já, nei, einhver, ég er hættur, sko. Nú, hvað, af hverju? Já, en að, ég fann eitt sem er bara miklu betra og ég er að fíla það, sko. Já, nú, býtu, hvað er það eiginlega? Já, en að minn gamm er þetta, þetta heitir eist nýja akra eitthvað, ég fekk þetta bara hjá afa. Já, ok, veistlega? Nei, hefðu, ég fann um tíma, sjálfst. Er ég þetta? Yes, you are. Ekki lengra kallið minn. Hvað er að gjöra?
Eruð með miða? Miða? Hvað miður? Bara álega allir hinnir. Þetta er ekki svalóni lengur. Það er vinahotnið. Yeah, pourin' bubbly, pourin' bubbly, pour that bubbly, pour that bubbly, pour that bubbly. We done went through too much. You hear me? Ok, við erum mættir innan fyrir utan M1 hjá kompunum og eins og margir hafa reynt en ekki margir hafa náð er að stela vita vútu af munin. Well. Við erum mættir með Cutting Junior og við erum að ræða vita. Don't try this at home. Nei. Fatti, hann heiti Vinti. Bay on flex, X Tessa. Brand new Rari, Smith and Wesson. Make myself a baller, I want my credit. Hvað er þetta? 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 Komið sæl og verið velkomin í sumafréttir Viðars og Steinas. Ég heiti Viðar og þetta er Hannes. Hræðileg skotárás átti sér stað fyrir þó nokkru. Meðlimir Hugins voru meðal þeirra sem urðu fyrir skotunum. Óþekktur aðali náði myndatöku. Nei, hvað ég að segja? Náði Svim að spila á grunnskólaballi í Gleðaskóla um dag en það vakti mikla athygli þegar að grunnskólastelpur þegar að grunnskólanemendur og kennarar nei, hvað ég að segja nú? Það kom mjög mikið óvart þegar að tásmaðastelpunar misalju mættu til þess að skemmta sér. Við skulum sjá myndbrot. Hey, Steinar. Ok. Heita. Illað, en já, allavega, mjög skrítið að mæta á grunnskólaball, en við dæmum þú ekki. Hvað er þetta? Hérna er hún. Einnig spiluðu svim á Halloweenballi um daginn. Það vakti mikla athygli þegar það vel 50 manns voru upp á svið. Anyway, hérna er myndband. Okkar bestu menn í amma fengur feature á nýja lagi sitt frá GKR og við vorum spurðir af hverju við fengum ekki feature á okkar lag. Svo okkar starffræðingar fóru á stúuna og skoðuðu tölunar. Félagið hefur fengið þó nokkra gagnrýni á samfélagsmiðlum eftir að við gáum út lagið okkar næsta skot fyrir að hafa sagt orðið brísel. Og af þessum ástæðum höfum við ákveðið að vera ekki með lag í þessum þetti. Heldurðu við náðum? Ég held það líka. Thank you.
ætla að fokka mér upp. Vill að kvöldið endi sem eitthvað rugg, endi sem eitthvað bull. Sitt á mig rakspýr og gull, keyri mig í gang sem snúninga full. Ég ætla að fokka þessu shit upp. Þeir þurftu eina, tvær, þrjár helgar. Er ég búinn að gera mömmu alveg brjálaða? En eftir ein, tvo, þrjár drikki og nokkra bara byrja mér að vera alveg sama. Allir eru að segja, æjæja, ætla jamma juice en ég vil meira. Svo ég ætla á mig að bakkarti pel og keyra. Í mig þanga til að ég get ekki staðið ru, ekki staðið ru. Allir eru að segja, æjæja, ætla jamma juice en ég vil meira. Svo ég ætla á mig að bakkarti pel og keyra. Í mig þanga til að ég get ekki staðið ru, ekki staðið ru. Skvetta, ég er búinn að opna annan bjór. Ég er í krum að fóta detta. Come on, turn up and sell, let's go. Allir er að segja, æjæja, ætla jamma juice en ég vil meira. Svo ég ætla á mig að bakkarti pel og keyra. Í mig þanga til að ég get ekki staðið ru, ekki staðið ru. Æjæja, ætla jamma juice en ég vil meira. Svo ég ætla á mig að bakkarti pel og keyra. Í mig þanga til að ég get ekki staðið ru, ekki staðið ru.